не постигаются в китайском буддизме. Однако у нас в Тибете логика, теория познания изучаются очень глубоко. И в силу этого наш ум настроен на критический анализ. И это очень помогает нам, когда мы, в частности, проводим дискуссии и обсуждения с представителями современной науки. Потому что, когда мы слушаем какое бы то ни было выступление ученого, мы можем вычленить очень важные моменты той или иной научной теории. И мы также можем увидеть противоречия, которые выявляются в том или ином докладе, в том или ином выступлении. В монастырских учебных заведениях сегодня у нас есть очень много гише, ученых, философов, которые изучают сегодня различные сферы и естествознания. Поначалу они даже английского-то не знали, но затем учителя начинают преподавать им английский и потом различные предметы естествознания, научные дисциплины. И эти гише, они способны практически сразу задавать очень серьезные, острые вопросы своим преподавателям. Я не просто тут перед вами похваляюсь, потому что я тибетец. Я просто хочу сказать, что нашим ученым свойственен такой подход. С 1956 года, когда я впервые прибыл в Индию, тогда отмечался 1500 лет со дня прихода Будды. Вам может показаться, что я здесь похваляюсь, но тем не менее я скажу, что тогда я не знал английского языка, я не получил современного образования. Но тем не менее, сейчас, когда я провожу обсуждение с представителями современной науки, я не чувствую себя, что я так уж сильно отстаю, что я какой-то последний. Ведь я следую учению Будды, а Будда говорил нам, что вы должны проверять мое учение, подобно тому, как золотых дел мастер подвергает исследованию высокопробное золото, подвергая его трению, рассечению. Только если вы вот так тщательно исследовали мое учение и вы приходите к выводу, что оно отвечает реальной действительности, вы должны следовать ему, но не иначе. И этому совету Будды следовали все величайшие наставники, такие как Нагарджуна и другие. Они очень тщательно анализировали, исследовали буддийское учение. И некоторые тексты, некоторые учения, они приходили к выводу, что эти учения нельзя принимать буквально, их нужно определенным образом толковать. Я думаю, что если бы Будда предстал перед Нагарджуной, Нагарджуна очень уважительно, конечно, в очень уважительной манере, непременно сказал бы: «Я очень извиняюсь, но тем не менее, вот это учение, которое вы дали, я никак не могу принять его буквально». И именно потому, что нам присущ вот такой критический анализ, критический взгляд на вещи, сегодня у меня очень много друзей среди ученых, потому что ученые исследуют реальную действительность, так же, как и мы. Мы считаем, что у нас есть учения, которые совсем не обязательно принимать буквально, принимать дословно, если эти учения идут вразрез с логикой, эти учения мы можем определенным образом толковать. Итак, возвращаясь к наставнику Шантаракшити, он пришел в Тибет в 7 столетии, и он взял на себя обязательство давать учение тибетскому народу, тибетцам, и он также основал школу переводов, чтобы тексты, которые были доступны только на классическом индийском языке, могли быть переведены на тибетский язык. Ученик Шантаракшиты Камалашила, когда он, в свою очередь, приехал в Тибет, он следовал пути, проложенному ранее Шантаракшитой. И он написал текст по просьбе царя Трисангадацена. Он написал текст, который носит название ступени созерцания. Это 3 ступени созерцания, которым он посвятил свое сочинение. В первом тексте, в колофоне,
говорится, что этот текст составлен по просьбе тибетского царя Трисонга Децена. Затем шло время, постепенно Тибет стал разрозненным государством, состоящим из отдельных княжеств. И один из потомков одного из дхармических тибетских царей пригласил Атишу, учителя из монастыря университета Викрамашила. Атиша приехал в Тюлинг, в западную часть Тибета, по приглашению этого князя, тибетского князя. Когда Трисонг Децен попросил Камалашилу написать текст, чтобы было проще понять буддийское учение, и наставник Камалашила ответил на эту просьбу, написав текст. Я думаю, что когда Трисонг Децен просил написать текст, он был полон уверенности в силе буддизма. Но затем, во времена, когда приехал в Тибет наставник Атиши, тогда Тибет был разрозненным государством. Люди были разрознены, и Джан Чунпо, когда он попросил Атишу, в свою очередь, написать текст, он попросил написать текст небольшой. Я думаю, что тогда он несколько пал духом, потому что он видел всю эту ситуацию с разрозненным государством Тибет. Поэтому текст Атиши можно считать кратким изложением всего буддийского учения. Благодаря этому тексту мы можем понять, как нам практиковать учение Будды. Здесь изложен полный подход. C'est ce qu'on appelle la dimension absolue de la bouddhéité, le Svabhavika Kaya. Donc on distingue 4 kayas, on appelle parfois des 4 corps. Qui sont... Donc, le bienfaiteur de cet événement doit faire attention à là où il marche. Donc, 4 dimensions de la bouddhéité, dont la dimension ultime est la compréhension parfaite de la nature des choses, de la réalité telle qu'elle est. Débarrassée de tous les voiles et les obscurcissements. Alors, ces obscurcissements sont de 2 types. L'un est lié aux émotions obscurcissantes, donc les différents facteurs mentaux qui troublent et obscurcissent notre esprit, ce qu'on appelle les kleshas en sanskrit. Mais il y a aussi quelque chose de plus subtil, qui sont les tendances, les dispositions mentales, qui sont un peu comme les relents. Еще раз повторю, что текст Атиши, который сейчас его святейшество начинает объяснять, вы можете получить на русском языке, вы можете получить у группы паломников из Калмыкии, которые сидят в секторе Е и в секторе F. C'est un voile qui est lié à nos tendances habituelles et qui est plus lié à un aspect plus cognitif. Et donc ce sont 2 voiles, le voile lié aux émotions et le voile cognitif, c'est-à-dire qui masque tout ce qui est à connaître, la réalité que nous devons dissiper. Alors en ce qui concerne le voile cognitif, c'est grâce à la perfection transcendante de la sagesse que l'on pourra s'en débarrasser. Et selon la Prajnaparamita, donc cette transcendance, on dit que le voile des émotions est lié à notre attachement au moi, tandis que le voile cognitif est lié plus aux tendances qui sous-tendent cet attachement au moi. Pour se débarrasser de cet attachement au moi comme étant, ou à l'ego comme étant une entité indépendante, la seule antidote, c'est la connaissance.
Tout autre moyen, comme de remédier à la colère, la jalousie, n'arrivera pas à la racine même des choses. Donc il est important donc l'entraînement à la connaissance discriminative qui permet d'établir avec certitude la nature ultime des choses, c'est la première de ce qu'on appelle les 3 entraînements. Mais pour atteindre à cette connaissance, un esprit constamment distrait n'arrivera certainement pas à cette connaissance. D'où la nécessité de l'entraînement au samadhi, c'est-à-dire à la concentration en un seul point. Mais on comprend bien que si on veut s'entraîner à cette concentration en un seul point, et si nous faisons n'importe quoi dans nos actions et dans notre comportement, eh bien on ne s'entraînera jamais. De ce fait, il est nécessaire d'être conscient de nos actions et d'avoir donc une discipline, donc un entraînement à la discipline. Et donc l'entraînement à la discipline forme la base de l'entraînement à la concentration en un seul point. Cette concentration en un seul point est celle qui permet ensuite de développer l'entraînement de la connaissance ou discriminative ou de la sagesse. Et donc ces 3 entraînements, on les trouve au travers de tous les aspects des différentes voies du bouddhisme. On dit que c'est l'entraînement suprême, parce que ce n'est pas un entraînement ordinaire, mais l'entraînement qui permet d'atteindre à la libération. On trouve ces 3 entraînements à la sagesse, à la concentration et à la discipline, aussi bien dans le véhicule fondamental que dans le véhicule des bodhisattvas, que dans le véhicule du mantra ou du vajrayana. Tous ont ces trois entraînements de la sagesse, de la concentration et de la discipline. Mais finalement, bien, alors maintenant, comment est-ce que cela est relié à ce qu'on appelle les 3 joyaux? On prend refuge dans le Bouddha, celui qui est enseigné, dans son enseignement, le Dharma, et dans la communauté. Alors, en quoi est-ce relié à cette atteinte de la cessation de la souffrance? Eh bien, on voit que ce qui mène à la cessation de la souffrance, c'est cette compréhension directe par l'expérience, dans laquelle il y a une union à la fois du calme intérieur et de la vision pénétrante, shamatha et vipassana, et que ça, c'est le refuge ultime, parce que c'est ce qui nous protège finalement des causes même de la souffrance. Et donc le dharma, qui est la compréhension de la nature ultime de la réalité, c'est l'aspect le plus ultime parmi les 3 refuges. Ce n'est ni le Bouddha, ni la Sangha, mais véritablement la vérité de la cessation de la souffrance. C'est ça l'ultime refuge, car c'est ce qui nous permet d'être victorieux sur tout ce qui fait obstacle à la libération et à l'omniscience. D'ailleurs, l'un des sens étymologiques du mot sanskrit dharma, l'un est de ce qui tient, c'est-à-dire qui nous empêche de tomber dans le samsara et dans l'ignorance, et l'autre ce qui protège, c'est-à-dire qui nous protège de l'ignorance et par conséquent de la souffrance. Alors, donc c'est pour ça que c'est constitue l'ultime refuge. Alors comment est-ce que ces enseignements se sont développés à ce point au pays des neiges, au Tibet? L'un des premiers rois bouddhistes du Tibet, le roi Sonseng Gampo, qui a eu finalement qu'assez peu de liens directement avec l'Inde, qui a commencé bien sûr à se tourner vers le bouddhisme, qui était un grand maître en lui-même, et aussi au travers de la Chine. Notamment la statue la plus vénérée au Tibet, le Bouddha, le Jo, le Bouddha couronné de Lhasa, a été initialement de l'Inde, qui a été béni par le Bouddha en personne, est allé en Chine et a été apporté au Tibet par la princesse Wechen, qui était l'épouse du roi Sonseng Gampo. Et il y avait relativement peu d'échanges avec l'Inde à cette époque. Mais l'établissement véritable du bouddhisme au Tibet s'est fait directement de l'Inde. Et s'est fait sous le règne du grand roi du Dharma qui a suivi Sonseng Gampo, qui était le roi Trisong Detsen. Et lui, donc, a commencé par inviter l'un des plus grands pandites de la grande université de Nalanda, le pandite Shantarakshita, qui était l'un des grands maîtres du Madhyamika et qui avait lui-même exposé une manière d'exposer une vue philosophique du Madhyamika qui lui est particulière
qui est l'aspect supérieur de ce qu'on appelle le Madhyamika Svatantrika, et dans lequel on parle d'une vérité absolue et d'une vérité relative, et dans ce domaine, c'est vu et proche de l'école du Chittamatra, c'est-à-dire de l'école de l'Esprit Saint. Il y a un aspect qu'on dit inférieur du Svatantrika, qui est celle du maître Legden, qui, elle, est plus proche